elio nyale kwemanya ngikiabirige okurekana image county cheto county ya Kisii na bwige county ya Nyamira Kenya na bwige Nsinkima aliabiriga okurekana asili tuko lia lero bia muno kigima bunere Jumatano butambe chinsa bunechigani cyo komerana tuomerana naye elio tocha kwemanya alia mange abiriga okurekana asili tukeli nyora asili tukulia lero boigontu bwato morobelio bweke umbu asige kage chinsa ibere chinki makorubono chinsa Isato guhika chinsa isano chabutuko nigo tochiko baso obwamo kigima elio tunyale kwemanya amange bono inyora bono siasa nigo chigendete ko bwata nsikima kurwalise county ya Nyamira niko bono siasa bwatitense anene mono siasa yobo governor asaburi bakobori kiruge kyo bari goike 12 bagendrete kuronera kigima kiroyomo atagete wansyo mono kigima ilianyale goikera abantu abange kigima banyale ko muakira echikura abo nigo yakurekana sensemo ya ATC me county ya Kisii eyo yairera abanyanyimbo gutumika marioki aliyo kurushia mariga eliyo kubaseverekani abantu konyora bayikire nseme iyo kingagiye cyo omwaziri bw'oburendi bw'imwe muske Fred Matiang'i nigarenga sorgo nkorwa Mombasa asayigo iregete sineke mo kyo tukamangana iyo bosalia nabo igo asomuro buri bweke umbuli tukulia lero nigonde no yokuriye kero kyo MCA kurwa se county ya Nyamira ense mongo se ward ya Mekenene ward iyo toka se constituency ya Burabu nigamanyika na honorable kaka Steve kaka Richard Magoroba ya bono nero yole sekeroge ke yekoberaga ekyomurubiryo obweke umbu bono nigo ngialganit kigima nere ncherare gocha elinde chika chinga kichiria etokore mne michinde egocha yakora bono tinde tukwere chinga kichinyinke nigo ntagete nkoire ya masemo wika semesa ya mangana maya tokwemanya elizoma so asumurubiryo obweke umbu nyoranga ekene kigete seni kyona mbeye mo kyumuntu obweke usi nabogo tunyora semitanda yeito ya online eyure social media ere Ndizi TV News Digital asisemo ya Facebook na boigo YouTube nigo tonyora na Ndizi TV News mangana maya nigago chakasige ke kiribusyo kigimo mwancho muri bo television ya Ndizi TV magaro benki ya audio gonkonya okuletera mangana magia senchira yo munu wabwe byorokereryo nigakorwa Joshua Auta inche nigonkorwa John Kibati mangana magia nigotogo ya chakagurwa se county ya Kisii azuyo kuriye kirego kyo MCA kurwa se ward ya Kyogoro imeye county ya Kisii Walter Muchache nigatebire bunabono oburayibwaje nigara chikurigereria anana mona abantu bali abamenyete nobrema musakito Josephat Amisi nigaonjukana na senseme yo na gutwariga ni robot rukubwatia asenchire yubekirano bantu bamenyete nobrema nigo bale no gosemeria ngamba chigoso ase birogo asobo choli bole bose chitariki kenda cyumutinyo gatano gatatu umwakoyo ukwana ya Walter Muchacho yokoboli kirogo kyo MCA ase ward ya Kyogoro imeye constituency nyalibali cha Kisii county nigatebire kirenga kiae ekeneno gosegeta abantu babwato bolema kwenyorera amabaga ase serikali yae rero nabwate abantu bali babwato bolema ase ward ya Kyogoro ward abagaka abange abangina abana yo babwate obolema nande bamenyata seme chando bale nyumba batari koinyoro nabarayi yagera narangiri umukutano monene bwa bale mavu bonsi bache egere tukwane mechando bagwetera Walter nigatebire nachiko bakonya konyora chikadi chia social welfare ase bali batali likia nabo igo bali batali konyora chingelia achiabo bale mavu aba barona ali chikadi chia disability nabaire nabande batabwati naira marieta abo kwandande kubanga buna bakonyora chikadi icho abale mavu avutu akwana na barabo nande nabatebire ase serikali yane ngochiko form yo bo MCA Kyogoro ward kero baranchora tare 9 abale mavu abanimba inyore nande ase Kyogoro ward nimbwatari tukongoroka siku ya wale mavu na butobwata tokugenda so services bakabalika nande bakabasera kago teba mbayo nande chikati mbatoete chicho wale mavu mbaga toire chibesa lakini omweli bono mbali gotoa emyakene ya elire ntanya konya chibesa engwana ya Walter nigo yasirirwe n'abantu abaiga babwate obolema koro kujose muntabonjiri ko oronyo mwisimingo ya mumanyite kuya muno keko yaro tutambwiro kunabale mabu utonyora ntwanya konyora mwisimingo ndi kwensi ogotonyora ngabale mabu mbali koro kubena nyako lenge
no mulemavu nimbwate kiombe gikurukunya guta disabled self help etwachaga asogusira omurayo ito egeraje guturwanira abalemavu engaki entambe twaburiwe omonto guturwanira ensesemo y'abalemavu lakini rero twacha kumuchora bene egeraje guturwanira ekiagere chibesa chitu chikaunti chikurebu n'abantu bari buya korwa Ndizi TV elietheriane Josephat Amisi nigo tukwenda gwikasi kaunti ya Nyamira siasa nigo chigenderete kubwata inse kigima anene muno asekero kirikyobo governor imeye kaunti ya Nyamira chinga kicho asasiri tukolia rero uyu kuriye kirikyobo governor akurwa se constituency ya Burabu muske Ben Momanyi nigo umerana na bake babamenyi kurwa se kaunti iyo asabaga kobairera ibirenga byaje aliyerigireti gokora sobochori bonene buri busi umaiga onye baguchi kumochora imeye county yomusagito Vincent Onyancha nigakoreganira roboti oruo asenchira yubekereno abantu baminto bose pia mzee atoka aende nyumbani tufanye kazi hapa nyumbani tunaina na atohueitera tarehe 9 mwezi wa 8 abagaka bali na batuma nyumbani wote wawili asubuhi kabisa noyo kurigie kirogo kyobo governor imeye county ya Nyamira gwetere kiama kya Wiper igoro mubunga Burabu Ben Momanyi kaokwana n'abamenyi be county ya Nyamira Ben gokwana kurwa segeti gya sere wodi ya Kerenyo nigatebire bunana cyogosire birengo by'ikisemi anene abari ba ECD kwenyorera engeria yabo nyamutaita bali ba ECD bali kubose pe Ben Momanyi ma nije gandi kabari mu abose pe balike bose pi emesara yabo tana wakanwa ngakane yose babuyangaga boigo ni gatara bamenyi bege chini egotoka se wodi ya itibase bunge ya North Mugirango asa ichando kubara kwenya getaria sensemeyo asa boigo mocho oburayo base county ya Nyamira anene ase kirogo kyobo governor korutwa chagete obo governor was a devolution chibasa chaje Nyamira igokire more than 70 billion shillings lakini obo yabaga kabaralia nonye necho asebagakire akuna bakero ko boringe mwagakire sho batabaye neyoto woko boringe mwagakire kibutai ko ngere bari wa ECD batabaye ne barara mugojonjo ebyotangwa abere chikura abantu bawake patiko wakachikura tari abantu nebyoto toko bori umugabana ngaiki pasari cyabana ngatimanyeti toko bori ngaye mariyo nyaitari ngatimanyeti bori tumato nafanya nini kwa ofisi gotara chiwodi chibere Kerenyo na itibo nigabagani amenyi kurwa senseme yukumubwatsi ya sobochori bori bosio elyogo chikogera county ya Nyamira abantu baminto Onyamoto nyaitari chingiya Ben Momanyi must be the governor Onyamoto geta mache kagaiya Ben Momanyi must be the governor Onyamoto geta chipasa secondary kagaiya Ben Momanyi must be the governor Onyamoto geta bimeribyo biri muondo mapema Ben Momanyi must be the governor Mbari chi industry kagaiya mbari gaiya egere bimeribyo byaba burunge abarwaniri aho imeye county ya Nyamira nigo bagenderetse we yakireko ko asobochori obonene bori bosio anene ase kirogo kyobo governor leo kimeumana sigemeumana leo asante reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo yege chini egotoka se wodi ya itibe bunge ya North Mugirango imeye county ya Nyamira eliterane nkorokwa Vincent Onyancha bake yabamenyi kurwa se county ya Nyamira nene muno asumuche Onyaramba nigo baruri birengero byabo kubwatekana no mugigo yobeto kokorekana litukurigoro bukubalinkoria abakonyi babarayi benshi asaburi bakuriye biro bibirene uburayi bwenshi abo litukuriye igoro musekito job mangi nigatwariga liyo roboti rukobwatya abakonyi babali abakoligia ekerogo kyoboteneneri wense mbatwarete chinkwana emo aseyemo n'abasaki bamangana litukolya igoro aserutu mutu akorwa Agano Party Justina wa Michael Roots Party Rigathi Gachagua OUDA na Mata karwa babete bakwerwanirira
na kibabete bakwiraniria amabolio. Ask a woman who has a salon or a man who has a kinyozi. Do you know boys are saying ati beard gun? It's not a maneno of beard gun. There is no money kukwenda kunyolewa. President Uhuru Kenyatta wanted me to abandon William Ruto and join him in fighting him, and I said no. All the resources of this country will be utilized for the best interest of the entire nation, not a select few. Ntwaba togotarira abamenyi b'ensemo ya Nyaramba igotoka ekaunti ya Nyamira ilinde koigwa ebirengererio byabo. Murayora konya Bakenya matakarwa na Raila kulingana na argumentation yae aschi chifakiti chiriarwete chifakiti cha chengerite cha Rigathi Gachagua igatia abamenyi b'ensemeyo mbate bambale no kwegena no morwaniriria kurwa Azimio la Umoja Martha Karua bunanachi gosiria obokurumi na kwegerera abana Chinyaroka tuigwete mbu yakwanete na ndi bunaro mongina na shugulikera atashughulikia wanawake matere na changirite igoro ya uchumi kuringana ne binte ebi na to kugora kwanda kira rituke duka konyora bimendete natemete ko bikwanira bagakora biya bagatoyirerio bosie ensemo yende mbate bambale no kwegena una umurwaniriria UDA Rigathi Gachagua na chikoreta ogonchereria asobogima bwa Bakenya umuntu Rigathi Gachagua natemete kwerera Abakenya ingi batagete kuchigotokorera kilige korogunga bottom up na kiba kuimukia uchumi yense inamba ya kabere mbakwaneta mangano bwoyo agakwana na kibago chikokora kia serikali yao within a period of 100 days na kibago nyara kutokea nilimesige yeto bwate. Lakini kitu kilinifurahisha kidogo nikachao sababu ya mbolea. Wananchi wamekosa chakula, hakuna mbolea, wameshindwa kupanda, watu tunahangaika. Angazie huo mjadala, wananchi tupate unafuu. Bono nigo ekebarua ekenene kire saba Kenya gochora umurai orachikoreta ogonchereria okonene na magenderero kurwa sensemo ya Nyaramba ekaunti ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi abangina kurwase chugwode aho imeye bunke ya Nyaribari Masaba ikaunti ya Kisii nigo bariganirwa imeye nkaye yo kuriye kirogo cyo bacumbe kurwase nsemejo Dr. Daniel Manduku ase abakwanira na kobaburia bamusira siganka yaye yo kobomucumbe wensemeyo musekito saranyarangyo ntita na batoroboti oruo Matienyi olebosio chitariki kianda nigabaki chikura asense ya Kenya bagochia kubachora barai au asobocholio buo siasa imerogongo rwagusi nigo ebetetense kigima ase oyokoria ekirogo kyobo jumbe imeya Nyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku wetere kiama kia ODM amo nomonginoye Isabella Kerubo Manduku baumerana nabangina wetania chirwisano ase nkayabo eliokoria gosirwa na gosaberwa mayabo sio bwabacholio bwo ngakieji rero omongina Isabella Manduku aleta abangina be constituency ya Nyaribari Masaba bonsi erinda abakwani naende abatai bambu batesi asekerenge kiane naende obaletera chileso kero mongire se yemo erinde baboye gubarekane smart. Dr. Manduku nigo alieira gochia sabanginabo aliara chiko baikiraneria chinga kiarabe omojumbe anene engana ye chibasari amache kolikaba sa emeremo obochenu obotugi amonobolemi gati yayanda mange ndi chibasari bana baba bariko basari nchimnango chikabo mujumbe ongo chikobeka chibasa chinse kabisa basari silingero 8 abangina bane mbale bako chagari bale bako gwirwe yemo aba mati bane bagwiru 30 amangana yingu chigosiriana nige tuyakabera abangina batagete amangana amache tokore gas ne serikali nene county tobaretera amache boigo Dr. Manduku
ari no kwegena buna ekeroge kyo ky'obojumbe okeirire na nigo aganyete rituko netariki eliokora ligwa omobui nekiombe ky'obochori nechimbebe IEBC na etire nyari bali yonsi na abekiro okonya kuba nekikanza cyonsi 300 na akonyira abana cy'isukuru abandi na alikire na inde no maide na opinion polls yigosoka butambe echindari kwa range week abantu bakora opinion polls once patebiri manduku atangaine consistently for the last 1 year gati yabangina baikirana kurwase chiwodi ao buna kiamo kama Ichuni, Masimba, Nyamasibi, Gesusu, Mbalia Eira, Yoguchia Komosira, Dr. Manduku, na kwene kiabuna obeire omojumbe asensemeyo. Ekeroge kiongerigo chikurwanererwa no mabungo kabeira roro omosike Ezekiel Ombaki Machogu asengencho nigo asuka na gochakoliya ekerogo kyobo governor ase county ya Kisii. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Ekero tutigererete gose tutegerete na gutigara ase county ya Kisii okuburukanirwa kwa murembe nigo kwaenekiwa sensemo ya ATC eyigo tokimenye county ya Kisii kinezinga kiabasae ebaikensemeyo na kugani returning officer uyo manyikanete buna Mark Mango kurusi wararo na koirwa sensemo yende ayo nigakorekana chingaki bali abaga bakuriye kirugo kyobo governor kurase county ya Kisii bagendrete koegwa amegelio ase ensemeyo musakito Mildred Momanyi nigaikararo na koenekia ayabaga okorekana ase ensemeyo chibura buruni gochene kigwa korwa ase ensemo yabasae abo baika ase amagacho a ATC omugasorero abo ase baganetie returning officer Mark Mango kwerusia roro chingaki amaigelio agendete gochia se bali bakoriya obogavana obo woman rep amono senator bwa Kisii na babusabe kiombe ekyopya chimbebe nobochori IEBC. Nege korwe kyo gyatiga abantu abangene chingoma chintindi aseboigo ebirore byatwa nigo ababwatani nabarai ao bagikeiria engane yo bakoragwa no mugavana Okisi James Ongwae osokubwaro rekanire gaiga eso yo mogo akoreta abana bacha gwate bintu basalie bintu kyombe kibire bono nduma ikiachiete igere gento kyoboriri nanya koroboriri bongane bunoboyi Tande china abakani rune gavana eno na abakani ringa abande bali bakoriyo birogo byo gavana batayisaini. The situation which portrays the county in very bad light. We want the government, we are calling upon the national government, in fact we are calling upon His Excellency the President to understand what's going on in Kisii and to arrest a situation which is now leading to chaos, which is now leading to a situation of lawlessness, a situation which is putting all candidates, not just candidates, the voters in particular. So we fear that if this goes on any further, there will be voter apathy. Hii ni jambo ili ya kutuhuzunisha kwa sababu tuko na security apparatus, lakini tunajua hawezi kufanya kazi kwa sababu tunasikia kuna mtu pale juu national government ana control hii mambo. Anajua kuna taharuki hapa Kisii imetoka, lakini hataki kufanya kwa sababu wanapigania vitu, wanataka viti. What we are mutilating today is not anybody's vote. It's Raila Odinga's vote has been cannibalized by some agents whom we don't know the agenda. And actually, in this regard, with the confusion in here, in fact, we did share this with
Baba the Fifth, and he promised us that he understands what's going on here. Igo omorembe no botoereru wasabirwe kurwa ase abantu bonsi anene abasaye chingaki obochori obonene bwabere irange ilio gutanga chibura buru buna echioko ene kigwana inde. See, implement what is required for candidates who misbehave so that our women can be safe. Mothers are going to fear to go to the polling stations to vote, and those votes are the ones we need because we are representing mamas, so that mamas can put the right candidate in the office who's going to help them. But this thing, if it's going to continue like this, I'm telling you, it's going to cause death. And this is a contest. It's either you win or you lose. You have to accept. We need cases, because cases are out there. They're going to work as returning officers in different tribes. So we call upon peaceful coexistence of various tribes, at the same time, peaceful elections. Korpote ligata seni Ndizi TV, elietaliane Mildred Momanyi. Chinga kiecho chiburaburu nigo cheni kiwasa magacho ATC ekero abalimi bagendete konyora amegirio iyo magega yabasai gwikirana sensemeyo na guturubania omorembe na boigo musangirekano bw'abalimi n'abantu bande nigo batigirwa chingoma kitalinke musage itobo igo Frida Kerubo nere nigaliganiro roboti rwa senchira y'ubwikirano abalimi kurwese county ya Kisii nigo banyora amaegerio chinchira cyogo kinia obolimi na kwegenderera bya ase amagimabo. Omoyogoyo nigo korekana ase amagacho a ATC ime county ya Kisii. Toga igase eretweke gito gyokorokereria abalimi twagwata abalimi kurwa kibodi chonsi 45 kya Kisii tware kuira abalimi 10 kere ward toko ba train igaiga amangana yo okoro bulimi obuya. Lero igo twagwata abalimi barenge around 150 tware gosomi igaiga na abo bisaba itobe serikali county government ya Kisii na bali toko bwatera na barabu toko ka stakeholders bali bagotoneria ibintu by'oburemi. Nomorobelio ochakabuya asenonya nabo obakogoturubaniwa negati y'abasaye kurase county ya Kisii kwirira abanyanyimbo gwikirania asensemeyo elyokoenekia obotoererum. Twatwarangere tugo cyane gasinje y'oburemi abo bisaba itwatyo tworokera nekitoko batoko simekendagera mu. Lakini wane kera tuwaikire iga kengi maiga toka na toko somi tuwasangi bitulere biko buga abaskali bacha baskali bona ntoma tena kiyanya alikana toko nyako somi weko bona ntwa wati birengera byo konya koliye ukisi kongo somi butwarenge bona tuwaje kanyora magana ka kurutulioka twabwa ka ketwarange tugo cha tuchokoko nege korokia bage kugikerigwa n'abalimi abo bakoragwa no mu waziri w'oburimi ime county ya Kisii Esman Onsarigo abo batebabuna ekyo nege koro ekebe anene chinga kiechiga chobochori obonene evurukano yaki yaba igaiga sege tuo kiabo ekyo ekare serikali anene ya sabeteri baga tokabaye oriente kurunga agricultural resource center iyo magaba na agachireta abalimi bakorera meeting yororo lakini sauria serikali nene ya sabeteri baga utumie nyombe yo go twasogeti abalimi tokabaira tokababeka asejitend ese twari ko basomeria kerato vendra gusomia abalimi burukano ya chaka twanyora paka chiti agashiko ruterwa abalimi lakini ngoira ni nyasaye ngambi yamono ntwa konya abalimi aba igo twabaira twababeka aliese chiombe chikorara twabasiekerororo tuanza kwa everinga abanabalemi batige nigo bagania abananchi kobeka obotoereru no morembe chinga kichonsi ekere obochori bwabereire ange gusaba kamuranje bari abana siasa na bari karokende mutende gusaba sobora irase chingu cheino gamba tebinga yasae utogosasi marero kobeka abarai emokia abande na ndo okay abande igo tuwari gusaba kamuranje abaminto asegentege kiaba bari baminto ntorgo chigo gyanjira asengencho igo twagwateberangeri ebya byo konyera amafundisha amaya lakini it was very unfortunate asengencho go disrupt meeting it twagwatira amageri twagwate kuna ari gusaba kamuranje abari baminto kamuranje abantu baito bagusi utangaso omorembe asengencho omorembe turiko ndogorwa omorembe ntokonyorosia na indoba twamenya no omorembe. Frida Kerubo, Ndizi TV. Omurigaria kera tutigarite asingane yo yichiburaburu asenseme ya ATC kubwatekana n'igikorwa ikiyakorekana senseme ya ATC boigom nigo bono omochie
ose imeje county ya Kisii mugabana gwi county ya Kisii musike James Omaribongwae ni gobana sukiribosyo oko orarigwa bene kumuchibwo gembo ko municipality gati yobo bisaba likonyora barulu mu Nairobi eliyo chakorota omuyega uyo nigo yabetererye barabugo kwirena gucia sumuchi Nairobi na bono okorarigwo ku somuyega uyo boko be kumuchibwo gembo ko municipality nigo skirwe bosyo asumukubi oyomo na rosary documents in the supposed go chogembo ugembe be municipality ko na rosary nganje nchiche ankyo liyegerenge ugembe municipality balia ugembere headquarters ya region area daze ko batayebinga njale konyale kane kiara wa bisaba ubare ko wasime pange iyo abandi baruete Nairobi ku ministry of baruete Nairobi bare ko wasime pange ya ankyo wari ko likachi report cyoko ugembe municipality no barenge ga ATC ekero emechando yabo rekera murabacho bari ku rutamagena abantu abo batama ku ATC igona report bari gukura konyembara akora mbono ba kirisi banse ko irana gocha lakini bona yabere marako municipality inkoba na gambire na World Bank na gambire na babanda bakuru kibesa ndo chenga na wara baisi ku kibesa chinyinge to the tune of close to 2 or 300 million ekigo cha municipality ese budget ya nayo mwako yo gocha nimbege kibesa ororo echia ogembo municipality igo chikolike manager chikolika aba obusana abantu bandi kandi atakenga abana ko rugo bali kwese municipality yo eliyegara batyo kolega asi municipality kibesa nchibekiro cyoko golebira gitabye ko kulyo yoko yechafu kibesa nchibekiro cyoko golebi inte bingi bakora wasi market na kirege cyogemo igo wiki yegocha ninji cyogemo ko ye municipality Omuwaziri bw'oburendi bwaime muzike Dr. Fred Matiang'i ni gwara bene okuigurwa kwegeteseni cyugutuka obosalia imeyi county ya Mombasa umanyego yo nigukirania no muembassador bwinse ya Bongereza aiga sense ya Kenya Jane Marriott nabugo nabatenderi bw'abanyanyimbo Hilary Mutiambai se Matiang'i aragire kyara abana siasa balia bakuru wa chinkwana echo kirakie koba chigoturubania omorembe anene mono chinga keki toligeretia sobo cholyo banene imeyense ya Kenya. The only dimension that we have looked at together jointly is aspects in some 2 counties in this region where possibly players in the electoral process may be tempted, and we are noticing some evidence of that temptation to try and mass up small groups that could engage in crime. My simple advice to them is don't try, because we actually are watching very closely, and I've asked my colleagues in the regional security team to act ruthlessly on any individual politician or any player who's going to try to do those kinds of things. We are determined and we are very sure that we are ready to keep this region safe, quiet through the election. Ekero tuatigiria matuko 10 kiandoka goikaso bochorio bonene wo mwakoyo abarwaneria bebirogo byoburai bwense niko bagenderete kwirwanira na bwigo ekora campaign cyabo abomo bwazimio la umoja wa Kenya litukulia lero niko bwakora campaign cyabo sinsemo omuraibu abomo bwo musikira ila Odinga ni galingemi county ya Turkana omokonyo ye Martha Karua ni galingemi county ya Kirinyaga na bwigo Kalonzo Musyoka ni galingesemo ya Bukamba musikito Evelyn Osero nigo bonatu aliganiri roboti ruo asenkere yobekirano oyoko irurukia bendera ye kirogo kyoburai bwense weterase obomo bwa azimio la umoja wa Kenya Raila Odinga ni gara siasa chobomo bwo imeye county ya Turkana tarehe 9 alfajiri baba kama mrejeshi mkuu atapiga parapanda gokwana sensemo ya Morulem ime ya Turkana East Raila ni gari ya ira yogo chego koro botaka umuchando bwa mache egatia ya ndamanke mambo ya irrigation nataka shamba inyunyize maji ili mpate chakula sio yeyote analingana na mambo ya umaskini kama hiyo irrigation imefanyika vizuri umaskini itapigwa si sawa sasa msema mambo ya dam hapo nataka dam ijengwe ili mpate maji sawa.
Raila yomogikerio mwamererio ye Dr. William Samoei Ruto asogoteba buna takora ense ya Kenya nigo ateba buno bochori bwo mwako yo igani go burabe obochori bwa maunchorerio. Hakika kule nasema Raila hawezi kuongoza. Manake yeye hajatahiriwa. Hajatahiri. Nilimuuliza wewe unajuaje Raila hajatahiri? Mimi nimekuja kuambia nyinyi ati hii uchaguzi wa tarehe 9 mwezi ujao si kama ile nyingine. Ni tofauti sana. Hii ni kama ile ambayo ilipigwa 1963 ambayo ilimaliza ukoloni ikaleta uhuru. Martha Karua yoro mokonyo Raila nigo akireko kobo mobwa Azimio la Umoja One Kenya imeye kaunti ya Kirinyaga asabori abananchi gokorogo choro kuya kwa barayabaya abo barareta magendero imeyense ya Kenya. Na niko hapa pia Kirinyaga kusunguka kuomba kura ya urais na kwa viti vingine vyote. Na nimewashauri kuchagua wale wameonyesha ni viongozi na wanaweza endeleza kazi kulingana na sheria zetu. Watu wenye uadilifu, watu ambao wanaweza aminika, watu wako na heshima. Na sensemo ya yomuraibe kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nigo amomochire Ruto asoko irania magega emeroberio yense na koine kiabuna obomobwa Azimio la Umoja mboche koreta amaunchererio imeyense ya Kenya. Tunashawishi Uhuru apunguze bei ya unga na akapunguza ikawa shilingi 100. Ruto anakanusha. Anasema na yeye ni deputy president. Ndani ya siku 100 tutahakikisha gharama ya maisha Kenya inarudi chini. Na ikirudi chini mtaona mabadiliko makubwa. Nekerobono amatukagendrete kweng'ia kigima irio bochorio bonene bwo mwako yo gokorekana na baraini go bagendrete gwakire kokona kuboria bananchi kubabwatsia aseganga yabo. Goripotire getaseni kia Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Asesemeria kabire ya Kenya Kwanza na borobuo nigo bagendete ni campaign cyabo eri kwenekia buna benyoleire abantu bange kigima obaraje ko babako bakira chikura kira cyuka kitariki kyanda ijumutinyu gatano gatatu ase ilitukulia lero nigo bahenda chinsemo ao anelmono nigo balingesense county area gose chinsemo cyabo kamba nigo barawa no mukonyi bumura ibwense muske William Ruto abose bamubolirie oyo kabiri umukonyi bumura ibwense muske Kalonzo Musyoka koira egetambukiro gyokorwa kurwa sensemo ya Azimio la Umoja goika sensemelio ya Kenya Kwanza mwa chumurigiria ayo no kumanya kigimana na boyo sensemelio ya Kenya Kwanza na borobo mbaringe asensemelia bari gukora chikampeni cyabo asensemelia yabo kamba bono mwa chumurigiria karando chiche ikejideka 31 igoro Chinsa Isato chimarogoba yabono gwikiraga buno ntagetenkorera mangana magia senkera yobikiranu korende no kwihariga kigima kira mugani to ikiriga gamna nagotebia nigakurukwa Honorable Steve Kaka Richard nigare oyo kurwana dikirgo kyobo MCA kurwa ase ward ya mekenene yigotoka mi county ya Nyamira kurwa se constituency ya Burabu bono enseme yunige bwa sublocation muna bu Mongoris Mugusi Kitaru Nyankono na Bwigokerumbe sublocation chenseme yo ase ward